Il était une fois la belle meunière d'après Franz Schubert. Il était une fois un meunier parti seul sur les routes de campagne pour explorer le monde. Voyager est le plaisir du meunier. Il doit être un piètre meunier, celui qui n'a jamais pensé à voyager. De l'eau, nous l'avons appris, elle n'a de repos ni le jour ni la nuit. Elle est toujours soucieuse de voyage. Oh, voyager, voyager, mon plaisir, mon maître et ma maîtresse, laissez-moi aller en paix et voyager. Chemin faisant, le meunier entendit au loin un ruisseau. « J'entends un petit ruisseau murmurer de la source du rocher. Il murmure vers la vallée, si frais et d'un éclat merveilleux. » Il décida alors de se diriger vers lui. « Je ne sais pas ce qui m'est arrivé, ni qui m'a donné l'idée, mais je dois descendre vers lui avec mon bâton de marche. Était-ce mon chemin ? Oh, ruisseau, parle, vers où ? Avec ton murmure, tu as égaré mon esprit. » Parvenu au bord du ruisseau, l'homme aperçut un moulin devant lequel une jeune meunière d'une incroyable beauté était en train de travailler. En la voyant, il en tomba éperdument amoureux. L'homme comprit alors que le ruisseau l'avait amené ici pour la rencontrer. « Est-ce ce que tu voulais dire, mon ami murmurant ? Ton chant, ton tintement, est-ce ce qu'ils veulent dire ? Allons voir la meunière, c'est ce que j'entends. Alors, ai-je bien compris ? Allons voir la meunière. T'a-t-elle envoyé ? M'as-tu enchanté ? Je voudrais bien le savoir. » Le meunier remercia chaleureusement le ruisseau et se dirigea vers le moulin. « Quoi qu'il en soit, je m'y soumettrai. Ce que je cherchais, je l'ai trouvé, quoi qu'il puisse être. Je voulais du travail, maintenant, j'en ai assez pour mes mains, pour mon cœur. » C'est ainsi que l'homme se mit à travailler au moulin. La besogne y était difficile, mais l'homme redoubla d'efforts pour impressionner la belle meunière et que celle-ci le remarquât. Durant ces journées de dur labeur, l'esprit du meunier était perturbé. Je n'interroge aucune fleur, je n'interroge aucune étoile. Aucune d'elles ne peut me dire ce que je voudrais tant savoir. Oh, petit ruisseau de mon amour, comme tu es silencieux aujourd'hui.
Je veux seulement savoir une chose, un petit mot, encore et encore. Je ne le redirai pas. Dis-moi, petit ruisseau, m'aime-t-elle ? Chaque jour qui passait, le meunier s'impatientait de plus en plus. Il souhaitait la voir, lui parler et le lui dire. « Mon cœur est à toi et le sera pour toujours. » Un matin ensoleillé, il l'aperçut à sa fenêtre et, n'écoutant que son courage, entreprit de lui parler. « Bonjour, belle meunière, où caches-tu aussitôt ta petite tête comme si quelque chose t'était arrivé ? Mon salut te fâche-t-il tant ? Mon regard te trouble-t-il si fort ? Alors je dois m'en aller. Oh, laisse-moi seulement me tenir au loin et regarder ta chère fenêtre, de loin, de très loin. Petite tête blonde, montre-toi. De votre porte ronde, montrez-vous, étoile bleue du matin. Maintenant, secouez le voile de vos rêves et levez-vous, fraîche et libre, dans le matin brillant de Dieu. L'alouette tourbillonne dans les airs et du plus profond de mon cœur, l'amour crie la peine et les chagrins.
L'homme lui déclara passionnément son amour et lui décrivit les fleurs poussant près du ruisseau qu'il allait planter sous ses fenêtres pour qu'elle puisse les admirer. La meunière, à ces mots, le rejoignit et tous deux se rendirent ensemble au bord du ruisseau. Le meunier se mit à chanter, accompagné de son luth. Nous étions assis tranquillement dans l'ombre fraîche des aules. Nous regardions ensemble si tranquillement le ruisseau qui coulait en bas. La lune s'était levée et après elle les étoiles. Nous regardions ensemble si tranquillement dans le miroir d'argent. Je ne voulais voir aucune lune ni aucun éclat d'étoiles. Je regardais seulement son portrait, seulement ses yeux. Et je la voyais incliner la tête et regarder vers le haut depuis le ruisseau joyeux. Les petites fleurs sur la rive, les bleus, inclinaient la tête et regardaient aussi. Alors mes yeux se remplirent de larmes et firent une ondulation dans le miroir. Elle dit : « Il va pleuvoir. Adieu. » Je rentre à la maison. La belle jeune femme partie, le meunier s'exalta. Qu'aujourd'hui un seul chant résonne, la meunière bien-aimée est à moi. Comme preuve de son amour, l'homme avait décidé de lui offrir le ruban vert qu'il avait accroché à son luth. La meunière lui avait révélé plus tôt aimer cette couleur. C'est alors qu'un chasseur venu des bois alentours vint rôder aux abords du moulin. Le meunier l'observa au loin d'un mauvais œil. « Que cherche donc le chasseur près du moulin ici ? Va-t'en chez toi, chasseur. Ici, il n'y a pas de gibier à chasser pour toi. Ici demeure seulement un petit chevreuil, doux pour moi. Et arrête le tapage et le vacarme du corps, et rase de ton menton ta barbe en broussailles. Sinon, le chevreuil se cachera sûrement dans le jardin. Et si tu veux plaire à ma bien-aimée, alors sache, mon ami, ce qui attriste son cœur. Les sangliers qui viennent la nuit du bois et font irruption dans son jardin potager, y piétinent et retournent tout le champ. Ces sangliers, tue-les, héros de chasseurs. Mais le meunier comprit alors. Sa belle était éprise du beau chasseur. Il avait aperçu la jeune femme l'observer avec attention quelques instants plus tôt. L'homme fut pris d'une terrible jalousie. Il réalisa alors que la couleur verte qu'elle affectionnait tant était en fait la couleur de la chasse. Il n'avait donc plus aucune chance. « Je voudrais aller par le vaste monde, si seulement tout n'était si vert, là, dehors, dans la forêt et les champs. Ah, vert, vilaine couleur, pourquoi tu me regardes toujours si fière, si hardie, si joyeuse du malheur d'autrui, moi, pauvre homme tout blanc. Quand dans la forêt un cor de chasse sonne, alors sa fenêtre teinte, et elle regarde dehors, même si ce n'est pas pour moi. Mais je peux la regarder. Oh, détache de ton front ce ruban vert. Adieu, adieu. Étends-moi ta main en signe d'adieu.
Dévasté et empli de tristesse, l'homme se rendit au milieu des fleurs et se lamenta. Vous toutes petites fleurs qu'elle m'a données, on doit vous coucher avec moi dans la tombe. Pourquoi me regardez-vous si tristement, comme si vous saviez ce qui m'est arrivé? Vous toutes petites fleurs, pourquoi êtes-vous fanées, pâles? Pourquoi êtes-vous si mouillées? Ah, les larmes ne rendent pas le printemps vert, ne font pas fleurir à nouveau l'amour mort. Le printemps viendra, et l'hiver partira, et les fleurs pousseront dans la prairie. Et quand elle se promènera sur la colline, elle poncera dans son cœur. Ses sentiments étaient vrais. Alors vous toutes, petites fleurs, sortez, sortez. Mai est arrivé, l'hiver est fini. Le meunier se rendit ensuite au bord du ruisseau et se confia à lui. Quand un cœur fidèle dépérit d'amour, alors les lys se fanent dans tous les parterres. Alors, dans les nuages, la pleine lune doit aller pour que ses larmes ne soient vues des hommes. Alors, les anges ferment leurs yeux et pleurent et chantent pour le repos de l'âme. Après un court instant, il entendit le cours d'eau lui répondre et le consoler. Et quand l'amour s'arrache au chagrin, une petite étoile, une nouvelle, brille dans le ciel. Alors 3 roses éclosent, mi-rouges, mi-blanches, qui ne faneront jamais sur les rameaux épineux. Et les anges coupent leurs ailes et descendent chaque matin sur la terre.
L'homme lui répondit alors: Ah, petit ruisseau, cher ruisseau, tu le dis si bien, mais sais-tu ce que fait l'amour? Ah, sous terre, le repos est frais. Ah, petit ruisseau, cher ruisseau, chante encore. Sur ces mots, le meunier se jeta de désespoir dans le ruisseau et disparut à jamais dans l'eau claire. Depuis ce jour, si l'on tend l'oreille, on peut entendre le ruisseau chanter à la mémoire du pauvre homme. Repose-toi bien, ferme tes yeux, voyageur fatigué. Tu es à la maison. Tu reposeras près de moi jusqu'à ce que la mer boive le petit ruisseau. Je te ferai un lit frais sur un oreiller doux dans la petite chambre bleu cristal. Venez, venez tous ceux qui peuvent bercer, balancer et bercer ce garçon. Quand un cor de chasse sonnera dans la forêt verte, je ferai du bruit tout autour de toi. Va-t'en du chemin du moulin, méchante fillette, que ton ombre ne le réveille pas. Lance-moi ton joli mouchoir que je couvre ses yeux avec. Bonne nuit, jusqu'à ce que tout s'éveille, que ton sommeil chasse ta joie, tes chagrins. La pleine lune se lève, le brouillard se dissipe, et le ciel au-dessus, comme il est